Мин 1941 сыл от ыйын 21 күнүгэр Үөдэй тыатыгар Төгүрүппүт диэн алааска төрөөбүппүн. Кыһын Төгүрүппүккэ олороллор, сайын Дугалаах диэн сайылыкка олороллор. Дьоннорум буоллаҕына төрөөбүт тээтэм буоллаҕына мин төрүөм үс ый иннинэ ыалдьан өлөн хаалбыт. Инньэ мин төрөөбүппүн көрбөтөх. Кини буоллаҕына маамабар кэриэс этэн хаалларбыт. Оҕом уол буоллаҕына убайыҥ аатынан Алексей диэр диэбит сөп. Оттон кыыс буоллаҕына Елена диэн ааттаар, наһаа үчүгэй аат диэбит. Ол иһин буоллаҕа миигин төрөөппүн кытта «Оо, Еля кэллэ» диэбиттэр сразу. Инньэ гынан төрөөт да сразу ааттаммыппын. Аҕам буоллаҕына ол дьиҥинэн болуотунньук эбит, сүрдээх мас ууһа ити тугунан Үөдэйинэн, Киллэбинэн, Тулагынан, Марханан, Хатаһынан наар дьиэ тутуутугар сылдьыбыт. Кэриэһэйдэн оннук тутар эбит. Ол сылдьан тымныйан, били хороҕор буолла ол саҕана үксэ сатыы сылдьар эбит сөп. Мархаттан Үөдэйгэ диэри сатыы кэлэр эбит. Онон наһаа сүүрүүк киһи эбит, наһаа сүүрүүнэ сылдьар. Ол диэн биир сыллаахха таҥаһа саба даҕаны боростуой буолаахтыы буоллаҕа дии. Инньэ гынан ол тымныйан мин төрүөм иннинэ өлөн хаалбыт. Мин буоллаҕына инньэ гынаммын ол маамабар эрэ маамабар, эбэбэр, таайбар хааллан хаалбыппын. Онтон мин балтараа саастаахпар маамам Ядреев Николай Михайлович диэн киһиэхэ кэргэн барбыт. Инньэ ол киһини мин олох тээтэм курдук саныырым, тоҕо диэтэххинэ билэрим, көрбүтүм кини эрэ буоллаҕа дии. Онтон кэнники били оскуолаҕа барарбар барыам иннинэ сэбиэстээхпиттэн иһин үөрэппиттэрэ буолуо фамилиябын, ааппын, дьоннорбун иһин. Онно Неустроева диэн ааппын олох хатаан эппэт да этим уонна ылыммат да курдук этим. Ото дьоммун буолла Ядреевтэр буоллахтара дии. Машаҕа тээтэбинэн аҕам ээ маамам эмиэ Неустроева буолла ээ Ядреева буоллаа дии. Оннук гынаммын мин Үөдэйгэ Үөдэй оскуолатыгар тоҕус саастаахпар үөрэнэ киирбитим. Тоҕо диэтэхпинэ кыра эрдэхпинэ наһаа ыарытыган уонна били ыраах баҕа олорор этибит Үөдэйтэн. Ол иһин били кыра гин буоламмын уонна соҕотох буоламмын тоҕус саастаахпар биирдэ оскуолаҕа киирбитим. Онтон дьэ Үөдэйгэ киирээт даҕаны таайбар олорбутум маамам убайыгар. Ол олорон үөрэнэммин төрдүһү бүтэрэн бараммын куоракка киирбитим. Григорьевич биһигини наһаа онно-манна илдьэ сылдьар этэ. Холобур Үөдэйтэн быраан чугас баҕайы дии. Онно барабыт. Онно баран иһэн дьэ хас маһы барытын көрө-көрө дьэ кини ол мас туһунан кэпсиир, уонна ол мас туох туһалааҕын, аны буоллаҕына аны санаатахха били эмтээх оттору булан көрөр быһыылаах. Эмиэ ол мыраан анныттан туох таатаҕына. Аны мырааҥҥа таххан бараммыт маннык ыраах баҕайыны көрөр буоллах. Ону мыраан үрдүттэн пароходтар иһин баран иһэллэрэ көстөр. Ону дьэ ол хантан ханна баран иһэллэр холо хотуттан ол аата хотуттан кэлэн иһэллэр. Бу хоту барда пароход игин диэн. Ону ойдук уохана харахпыт үчүгэй быһыылаах көрөбүт. Уонна дьэ ити оту-маһы дьэ кэпсиир олох туох баҕайы этэ. Аны саас уу кэллэҕинэ аллара уу көрө киирэбит. Аны буола үөдэй буолла уу ээ биирдэ оҕордук арай уруок физкультура уруога буолбутугар уу кэлбит үһү барыахха уута көрө барыахха диэбитэ чисто бара бардыбыт. Чисто бары буоламмыт тохсуобут кылааспытыгар. Онно баран туох уубут олох маннык Биэрэккэ таххыбыт. Таххан баран бу ити маҕаһыын аттынан бу маннык уже кыратык сүүрдэн иһэр. Ону көрө-көрөбүт хааман истибит хааман биһи хааман иһэрбитин куотар уубут. Наһаа түргэнник кэлэр эбит. Онтон оҕордукунан оскуолаҕа кэллэхпитигэр диэри оскуола аттынааҕы күөлгэ кутта. Уже. Онтон дьэ биһиги түргэн түргэнник хомунан-хомунаммыт дьиэлээтибит. Аны дьиэбитигэр баран истэхпитинэ ити почта аннынан уу баһан кэбистэ. Ону буоллаа дьэ хайдах туораатыбыт этэй? Ээ оҥочонон туораппыттара. Оҕонньоттор кэлэннэр арба. Мин буолла хоту барар буоллаҕым. Бастаан оскуолаҕа киирэрбэр олох хата ааҕарын ааҕар этим һэп. Только олох хата суруйбат этим. Олох буочарым тураах курдук быһыылаах. Уонна сыыһа суруйбаппын быһыылаах иһин. Ахсааҥҥым куруук үчүгэй буолар, только куруутун кирдээх диэн замечание хаста да ылбытым быһыылааҕа. Онтон арай доска таһаара хоруттара арыгын үөрэтэр уонна арай биирдэ тэтэрээппин көрдөрөр оҕолорго. Көрүҥ эрэ бу Нестерова Еле соторутааҕыта мөлтөхтүк суруйар этэ. Билигин көрүҥ бу тэтэрээти ып-ыраас, буочарын көрүҥ эрэ дии-диэбин оҕолорго көрдөрөр. Хата мин бэйэм Антону көрөммүн бэйэбиттэн бэйэм кыбыһынным. Инде көрүөр буолбуппун дуу диэн. Аны уһуруйарбар буоллаҕына туох Ядреева Марина диэн кыыһы кытта олорор этим һэп. Ол кыыс наһаа үчүгэй буочардаах. Ити бу ким бу Ядреева Домналаах бааллар бааты Шестакова Домна ол кэргэнин балта. Ити ким Тихона Максимнааҕа диэн туохта аймахтара. Ол кини тэтэрээтин көрөммүн киниттэн ол бастаан үчүгэйдик суруйа үөрэммит. Наһаа үчүгэй каллиграфическай баабачар быһыылааҕына. Куоракка буоллаҕына маамабын кытта бииргэ төрөөбүт Ульяна Михайловна диэн эдьиийбэр кини буолла дьиэ кэргэнинэн куоракка олохсуйбут чүөчэтэ онно киниэхэ олорон бэһискэ, алтыска кинилэргэ олорон үөрэммитим. Онтон сэттис кылаастан ыла миигин интернакка олордубуттара. Тоҕо диэтэххинэ, интернакка олордоҕуна били дьону оҕолору кытта общайся гына үөрэниэҕэ. Мин буолла били соҕотох буоламмын наһаа атаахпын, тугу требуйдуубун да барыта баар буолуон наада иин диэбит курдук чэ. Ол иһин ол миигин интернакка олордубуттара. Вот ону интернакка түөрт сыл олорон сэттис, ахсыс, тохсус, онус кылааска үөрэнэммин второй школаны үчүгэйдик бүтэрбитим. Икки эрэ түөртээх этим уонна барыта үчүгэй. Ол кэмҥэ буоллаҕына били туох диэн таххыбыта Оскуоланы бүтэрээччилэр холкуоска производствоҕа холкуоска үлэлии тахсыахтааххыт диэн. Ол тугунан буоллаҕына дьоннорум дьэ это биһи кылааспыт это кылаас А уонна Б кылаастара второй школа А уонна Б кылаастара холкуоска тахсарга бэлэмнэммиттэрэ. Ону буоллаҕына мин Ол сылдьаммын били үчүгэйдик үөрэнээччи буоламмын сразу үөрэххэ барыам диэн дьонум били миигин наар маннык настройдууллар. Ол иһин соҕуруу Воронеж куоракка үөрэнэ сылдьар маамам туга аймаҕа миэхэ таай диэн киһи үөрэнэ сылдьар этэ. Ол киһини кытта туох суруйсабын, ону кини миэхэ этэр эн олох ол холкуоска игин барбаккын, мин сайын уоппускабар баран эйигин аҕалыам, манна Воронежка икки институтка бииргэ үөрэммит дьоннорум бааллар, олору кытта кэпсэппитим, ону хайатыгар баҕараргынан. Биирдэһэ буолла математика туохтаах направлениелаах, биирдэһэ буолла естествознание. Тоҕо диэтэххинэ бу таайым бэйэтэ туох химия, физика уонна биология ини тугунан үөрэнэн учуонай буолбут, ол иһин буолан миигин онно үөрэттэрээри онно хайатыгар баҕараргынан диэн. Сөп. Онтон оҕурдук дьэ мин кини кэлэрин күүттүм. Ол кэмҥэ буоллаҕына, ээ кини буоллаҕына үлэлии сылдьар киһини өттө били уоппускатыттан түргэнник ыыппаттара буолуо. От ыйын ортотугар кэлиэм диэбитэ. Уонна буолла август ый биэһигэр эрэ кэлбитэ. Инньэ гынан ол мин оҕолорум холкуоска уже тахсан үлэлии сылдьаллар. Мин буолла пока кинилэргэ барбакка сылдьабын. Онтон ол күүтэ сатаан бараммын 3 августа оҕолорбор тиийдим. Кинилэр комсомольскай путевканы үлэлии сылдьаллар. Ону дьэ манна кэл, манна кэл диэннэр миигин агитация бөҕөнү түһэрдилэр. Инньэ гынан мин аны онно дайааккалыы хаалан хааллым. Онтон ол август ыйга кэлбит, кэлэн баран миэхэ ээ ол август ыйга барарыгар буоллаҕына биһиги сразу дайааккалаабатыбыт, окко киирбиппит. Бөтүҥтэн балтараа көстөөх ууну туораан өрүс арыы Баакычча диэн өрүс арыытыгар үлэлии киирбиппит. Онно ол биригэдьииргэ баран мин балтыбын ыла кэллим, балтыбын аҕал диэн ол оҥочонон уһаҕын оҥочонон киирэр буоллахта. Биригэдьиир миэхэ киирэн этэр: «Эйиэхэ соҕурууттан аймаҕыҥ киһи кэлбит, соҕуруу үөрэнэ барыахтаах үһү, онон онно бараҕын» диэн. Мин буоллаҕына аны кыргыттарым буоллаҕына олох хомойон хааллылар. Мин буолла старостабын. Аны миэхэ на совесть играют. Оччоҕо биһи бэйэбит эрэ хаалабыт дуо? Хайдах үлэлиэхпитий иһин оннук-маннык кэлэн бараҥҥын тоҕо бараҕын диэннэр. Инньэ гынан мин хайыахпыный? Хаалан хааллым. Таайым бэйэтэ киирбэтэҕэ. Ол оҥочоо буолла икки киирбэтэр. Ол иккини кэллэ үс буолар буоллахпыт. Ону вот таххарбытыгар үс киһи ол оҥочоо баппат. Инэн таайым ээ биригэдьиир соҕотоҕун таххан кыһын кэлбэтэ, үлэлии хаалар үһү диэн. Мин буолла онно хаалан хааллым. Оо дьэ. Онтон буоллаҕына дьэ күһүн бүтэммит, Ол бэтиҥмитигэр таххаммыт дайаакка буоллубут. Мин буоллаҕына ата 12-лии ынаҕы биэрдилэр. Онно ото иһин үлэлээн ото ынаҕы иһин кыратык ыыр буоллаҕым дии саха оҕото. Онно үлэлэбитин саҕалаатыбыт. Уонна буоллаҕына ол холкуоска үлэлии сылдьан тохтоотум аны. Туохха оскуолаҕа пионер баһаатайдыыбыт бары. Били оннук комсомольскай линияны оннук кэпсэтэннэр туох оскуолаҕа үлэлиибит. Үлэбит быыһыгар кэлэн сбордары ыытабыт, оҕолорго көмөлөһөбүт, дьиэлэрин кэрийэммит били туох оҥоробут быһыылаах көмө оҥоробут. Онтон оҕордук Балтараа сыл ээ, онтон оҕордук үлэлии сырыттахпына буоллаҕына, сотору-сотору ыалдьаммын балыыһа киирэ хаалабын. Ол иһин аны миигиттэн миигин били биир сыл үлэлээбитим кэннэ дайаакыбыттан уурата түстүлэр. Аны буоллаҕына син биир оҕолорбун кытта олоробун Бөтүҥҥэ. Ханна да барыахпын баҕарбаппын, ол олордохпуна Бөтүҥ оскуолатыгар пионер баһаатайынан ыллылар миигин. Били баһаатайды оҕолорго үлэлии сырыттаҕым дии. Инньэ ол Бөтүҥҥэ биир сыл аны пионер баһаатайдаатым. Оскуола үлэлии пионер баһаатайдыы сылдьан арай биирдэ Намҥа бараарыбын Такамыс суолга Хатырыктан кэлэр массыыналары тоһуйа сырдахпына арай биир мотоцикллаах киһи кэлэн ханна бараары тураҕын Намҥа диэн. Мин кытта барыс Матасыылга сатаан олороҕун дуо дии. Ээ, барыстаҕым дии. Ээ, онтон буоллаҕына эрэ Намтан ханна бараҕыный диэн, Намҥа ханна эрэ тоҕо сырыттым быһыылаах. Наадаларбын сылдьан баран киһим онно күүтэн иһэ күүтэ сылдьар. Бай тоҕо. Баран хаалбат. Дьиэбэргээбэтин да? Суох, уоһаҕын оннук туох туох да өй суох быһыылаах. Ээ Онто ханна бараҕыный диэн ээ Бэчиҥҥэ сэннээн да этэ Бэчиҥҥэ сэттэри дьээри били сылдьар быһыылаах. Ону буоллаа мин Эһоо мин бүгүн Бэтиҥҥэ барбаппын көҥүллэппитим, ону Үөдэйгэ барыахтаахпын диэн. Ээ, өстөчөөрү Үөдэйгэ бардыбыт кээр, матасыыкылбытыгар олордубут Үөдэйгэ бара хааллыбыт. Бай. Үөдэйгэ кэлэммин туох эрэ таҥас игин ыла кэлбитим быһыылааҕа дуу, тугу эрэ. Онтон ол киһи оҕо да билсэр. Аны билигин ханна барыахпын баҕардым даҕаны, ол киниэхэ этэбит. Хайдах этэрбин олох өйдөөбөппүн. Ото били киэһэ били волейболлуурга, гынарга, киинэҕэ кэллэххинэ куруук баара буолара буолуо уонна то куруук киһи чугаһыгар сылдьара буолуо ол иһин оттон тохтуур ини. Наһаа кээппитин эмиэ өйдөөбөппүн, мин даҕаны кээппиппин өйдөөбөппүн. Онтон ол хаста ый буолан баран, дьэ сылтан алтаҕым дии. Алтан ордон баран, арай дьэ курдук холбоһон хаалбыппыт. Холкуостан үлэлээн бүтэрбэр уже кэргэн бардым ол Бөтүҥҥэ. Ону буоллаҕына, ол киһибэр буоллаҕына ультиматум туруорабыт. Мин үөрэниэхтээхпин, онон туохха Бөтүҥҥэ уже таххыбаппыт диэн. Инньэ гынан чэ ханнык үөрэххэ киириэххин баҕаран таайыҥ туох эппитинэн баҕар медучилище киириэн дуу, бастаан аҕыйах сыллаахха киир диэн буолла. Онтон чэ давайте диэн докумеммитин медучилище туттардым. Уонна аҕыйах хоноттоҕуна кэлэммин экзамен туттардым. Эмиэ үс экзамен үчүгэй баҕайытык туттараммын эмиэ киирэ хааллым. Онон вот ускоренный диэн эбит сөп. Фельдшерско-акушерский курс диэн. Онно да киирэн үөрэнэн истим. Биир ый куоракка көһөн киирдибит. Биир ый үөрэнним. Ол үөрэнэ сырыттахпына били ускоренный курс буолан туохха Практикаҕа бардыбыт областной балыыһаҕа. Онно буоллаҕына эрэ маннык туох фельдшерско-акушерский диэн буолла. Оҕо төрүүр тугугар харытыннардылар. Ону буолан бастакытыгар тоҕо эрэ хойутаан хаалбытым да хайдах да сылдьыбатаҕым. Онто эрэ кэлэн туохтаахпар биир тугу көрдөрөллөр чүөчэни. Төрөөн эрэ. Ааһа, бу чүөчэ оҕото өлбүт оҕону төрөттө диэн. Уонна ол онно суулаах туох эрэ сытар диэн кэпсээтилэр. Һээ, ону буолла дьэ хас да кыс ытаата. Мин буолла эмиэ куттанан хааллым. Инньэ ол туохпут бүттэ. Ээ, маны мин киэһэ дьиэбэр кэллим даҕаны аккаастаан истим. Суох, мин инник туохха үөрэммэт эбиппин. Онто чэ ханна бараҕыный дии. Ол кэмҥэ буоллаҕына оруобуна арай икки күн үөрэммэккэ олордум, ону подругам Үөдэйтэн Парфенова Альбина диэн подругам киирдэ. Уонна кэпсээтэ: Намҥа Биир сыллаах математиктар, физиктэр курстара учуутал курса аһыллыбыт педучилищеҕа диэн, саҥа аһыллыбыт педучилищеҕа. Ону холобур, бу биир сыл үөрэнэбит уонна аны сайын диплом ылан уже учуутал буолабыт. Ээ, чэ давай онно бардыбыт кэргэним үлэтигэр барбытын кэннэ мин автобуска олордубут да баран хааллыбыт. Кэлэммит педучилище түстүбүт, киирбиппитигэр буолар Шапошников диэн туох дириэктэр «Ээ чэ, туох да экзамен да туох да туттарбаккыт, биир сыллаах курсунан киирэҥҥит онно олоруҥ, хайдах үөрэнэргитинэн көрөн дальше үөрэниэххит» диэн. Икки сроктан да, үһүс сроктан да киирэн аны ол дьэ математиктар курстарыгар үөрэнэн киирэн бардым. Онтон киһи буолла эмиэ көһөн эрдэ таххан кэллэ. Ону мин уже үөрэххэ киирэн бэлэм олоробун. Ону чэ давай это Намга тем более кини дойдута буолла. Тэтиргэ көһөн тахха мен үөрэнэ сырыттыан икки хонук буолан баран көһөн кэллэ. Уонна кини дьонноругар олорон үөрэнним. Мин ити МТС чугаһыгар ыраах баҕайы. Онно олороммун дьэ кыһыны быһа. Педучилищеҕа таһылларбын үөрэнним, эмиэ үчүгэйдик үөрэнним. Уонна саас экзамен хайдах этэ Аны ол үөрэнэ сылдьан саас муус устар биэс чыһылатыгар Харгылаанабын оҕолоннум. Инньэ гынан били эмиэ аҕыйах хонукка били үөрэхпиттэн тохтоон хааллым. Онтон балыыһа ол тахсан инньэ гынан дьоммутугар Бөтүҥҥэ көһөн тиийдибит. Аны эмээххин оҕону көрөр Мотоциклына сылдьаҥҥыт ужаһаас буоллаа дии. Мотоциклына сарсыарда эрдэ баҕайы туохха педучилищеҕа тиийэбит уонна киэһэ кэлэбит, кини үлэлээн бүттэ кэлэбит. Ол сылдьаммын экзамен туттардым. Эмиэ үчүгэйдик туттаран бэс ыйын хаһыгар эрэ биэһигэр да алтатыгар дуу үөрэхпитин бүтэрэр выпускнойдаан учуутал Куоркатын ыллыбыт. Ол куорка буолла это диплом диэн буотах удостоверение учителя математики и физики в восьмилетней школе диэн. Довольно халыҥ үчүгэй кумааҕы гынан баран кырдьык туох буотах кыһыл буотах этэ. Онто хайын дьаһынньанным, Бөтүҥҥэ олордубут, аны Бөтүҥҥэ били Үлэлээт ээ үөрэннэҕим дии, үлэлээтээн дии биир сыл манна кэл диэн буолла. Ону буоллаҕына эһэм Бөтүҥҥэ үлэлиэхпин баҕарбаппын диэммин чэ тоҕо эрэ аккаастаатым. Да дьоннорбутун кытта олорорбутун сөбүлээбэтим, бэйэбит эрэ олоруохпутун баҕардым буолуо бука. Онтон кэлэн туохха районоҕа кэллибит. Ону кэлбиппитигэр буоллаҕына эрэ туох Хомустаахха туох баар диэтэ, миэстэ баар Ааһа инньэ ол Хомустаахха анатан кэллибит. Кэлэн баран оскуолаҕа туохтаах сырыттыбыт, докумеммытын көрдөрдүбүт. Только биһиэхэ миэстэ суох диэн учуутал ээ туох олорор сир суох бэйэҕэ миэстэтэ көрдөөн диэн. Онно балаана бэрэ Чэ хайдах эрэ туохтан ити бу кэм Татьяна Макаровна дьонноругар аа сөп о Татьяна Макаровна Ааныс диэн эдьиийдээх этэ. Ол эдьиийэ буолла мин саҥаһым буола сылдьыбыта урут биир таайбар. Инньэ ол Ааныһы көрсөн эбитэ дуу хайдах эбитэ дуу чэ кинилэргэ кэлэн олордубут. Ол олорон үчүгэй баҕайытык үлэлээтим. Ити эргэ оскуолаҕа. Онно үлэлии сылдьан, аны буоллаҕына эмиэ ыарахан буоллум. Эмиэ Аһа, Харгылааны Харгылааны олох аҕыйах ыйдааҕа. Сэттэ дуу аҕыс ыйдааҕар ыарахан буолан бараммын, ол экзамен туттара туттарабын кэлэн үөрэнэммин, эмиэ киһим ыарахан буоллум. Инньэ гынаммын ол туохпун нэһиилэ сылбын бүтэрэн баран аны Үөдэйгэ мин дьоммор көһөн киирдибит таайбар. Сайын туохха ханна үлэлии барыахпыный диэн. Онуоха дии ол бу манна Хомустаахха таххабын дуу, ханна туохтуубут дуу диэн атын сиргэ бараарыбыт оҕобутун көрдөрүөхпүтүн наада. Онтон буоллаҕына эрэ дьэ ол олорон Үөдэйгэ ол таайым биир аймаҕым аахха ээ бу баар хубу бааллар дии хубу таайым аахха бу саҕаһым бу таайым буолла эбээтэ суох хубу дьоҥҥо Үөдэйгэ киирдибит Бөтүрүсэлээх диэн Онно киирэммит олордубут Уонна онно олорон оттон мин үлэлээтим, киһим эмиэ туохха үлэлээбитэ. Онтон хайда эрэ аа сөп Сашенькабын оҕоломмутум иккис оҕобун. Ээ Коляны оҕолонноом дии. Аа Коляны оҕоломмутум ээ. Иккис оҕом Коляны оҕоломмутум. Уонна буоллаҕына ол Коляны буоллаха икки оҕолоох хатаан олорбот буоллахпыт, ол иһин мааны Бөтүҥҥэ төттөрү көһөн кэллибит. Ону ол Бөтүҥҥэ кэлэн аны ханна үлэлиирбит биллибэт, Бөтүҥнэр буоллаҕына икки кыра оҕолооххун диэннэр ото ылбаппыт диэх курдук эттилэр быһыылаах. Сөп, аһа. Онтон балачча хайда эрэ туохтааммыт киһибинэн хатаспат буолан бардыбыт. Көһө сылдьабыт, хата биир сиргэ таба үлэлээбэппит диэх курдук чэ туохтаан аны арахсан хааллыбыт. Мин икки оҕобун кыбынным даҕаны ээ харгылаанабын ыллым уонна буоллаҕына туох Үөдэйгэ бараммын сайын олордум. Аны ол олороммун туохха Үөдэй оскуолатыгар миэстэ көрдүүбүт. Уже биһи толорубут, миэстэ суох, эн кыра оҕолордооххун, онон хайдах кыайан үлэлиэххиний диэн. Ээ онтон буоллаҕына Аһа мин районоҕа бараммын министерствоҕа туох ыллым направление ээ Онно киирбиппэр буоллаҕына биир Розалия Егоровна Корнилова диэн наһаа үчүгэй меловиднай чүөчэ били туохха олорор эбит туох диэн ааттанар этэ били Приемнайга да. Приемнайга. Приемнайга ээ. Ол буоллаҕына ити ото мин быһаардаан дии маннык кыра оҕолордоохпун, ол иһин буоллар били дойдубар миэстэ булбатым онон барабын. Онон билин аты иһиргэ бардаххына хайдах үлэлиэххиний дии. Уолбун хаалларабын, кэргэним дьоно хаалларабын, көрүөхтэрэ бэйэм кыыспын илдьэ барабын диэн. Аһаа. Онтон буоллаҕына Өсөдүк буолла кэргэммиттэн арахсым, араҕыстым кэргэмминэн сатаан олорботох ону хоту барыам этэ дии. Эн хоту барбаккын хайдах хоту бараары гынаҕыный диэн ол тиэтэм бэйэ-бэйэни киһитиэх курдук өйдөөтө быһыылаах оруода горовна Мин эйиэхэ сүбэлиибин, эн аты эһиилгэ барыаххын баҕарар буоллахха, кэргэҥҥиттэн тэйэбин диэн барар буоллаххына, Өлүөхүмэҕэ бар. Өлүөхүмэ вообще дьоно даҕаны сымнаҕастар үчүгэйдэр уонна ичигэс дойду. Бииринэн, иккиһинэн буоллаҕына Өлүөхүмэҕэ мин төрөөбүт дойдубар Кыыллаах арыыга онно дьэ эн кэргэниҥ сатаан тиийбэт. Мээнэ киһи сатаан булан тиийбэт сирэ уу нөҥүө диэн дьэ барытын ону ол олохтоохтор эрэ сылдьаллар туох киһи бэйэтэ кыайан барбат диэн. Ээ дьэ мин давай диэтим даҕаны туох ыллым даҕаны направление ыллым. Хаччыбын ийэ чисто барытын проездойбун иин туох баарбын барытын тохтоото. Онно буоллаҕына сразу онно олорон эрэн телефонунан кэпсэттэ ол районо сэбиэдиссэйин кытта. Районо сэбиэдиссэйин уһаҕан онно эмиэ чүөчэ, саха чүөчэтэ. Ол чүөчэ мин биир оҕону ыытаары гынным, дьэ маннык балаһыанньалаах диэн эттэ, ону буоллаҕына ол Кыллаахха ыыт. Кыллаах спокойнай, үчүгэй уонна киһи олордо да олорор, ханна да хамсаабат да була ханна да барбат кэлбэт туох сир наада. Главное киһи кыай атын сиртэн киһи кыайан кэлбэт. Ээ онтон буоллаҕына ол Роза Егоровна биир кыыллаахтар кыыллаах кыыһа эдэр чүөчэ уонна туохха олорор секретарша дуу туох дуу ол кыыска эттэ хассын кыыллаахтар киириэхтэригэр диэри эн бу киһини дьэҥҥин хоннор уонна буоллаҕына туох ол кинилэр киирдэхтэринэ мин эйиэхэ ыытыаҕым уонна кинилэр оҥочонон илдьэ таххыахтара Бэйэлэрэ оннук туохтаахтар, баарыса курдуктаахтар. Баарыса диэн ааттыыллар, аны санаатахха ити мотуордаах оҥочо курдук эбит. Арыый да обургу. Һэ буолуо дьоҥко барабын икки хоннум, онтон дьэ кыыллаахтарым кэлэннэр миигин илдьэ таҕыстылар. Аны Кылаахха тахааппытын кытта оскуола дириэктэригэр кэллибит. Оскуола дириэктэрэ буолла били саҥа киһи кэлэн иһэр диэн. Эмиэ билэн олордоҕо дии. Онно ол бэйэтин дьонугар, кэргэнин дьонугар олорто. Кэргэнин дьоно бу кырдьаҕас оҕонньордоох эмээххин биир иитиэх кыыстаахтар хаһыска уһаҕана бэһискэ да хаһыска да үөрэнэр этэ. Ааһа. Инньэ гынан олоҕум игин барыта үчүгэй баҕатык олорон Өлүөхүмэҕэ үлэлээтим. Хас сыл үлэлээтин? Өлүөхүмэҕэ икки сыл үлэлээтим. Дьэ хайдах дойду ити санаатын? Наһаа үчүгэйдэрдэ. Дьонноро просто үчүгэйдэр олох. Олох киһи Үөдэйгэ кэлэммин бу таайбар олорбутум арба. Ол таайбар олороммун 5 сыл үлэлээбитим Үөдэйгэ робун эмиэ. Онтон Үөрэппит оҕолорум эмиэ онно элбэхтэр, биэс оҕо, биир кыыһым ханна баарый Таанньыска бу олорор, бу олорор кини дьэ вообще элбэхтэр биэдэйдэр манна элбэхтэр баар. Елена Ивановна, оттон Үөдэйгэ 5 сыл үлэлээтин, онтон дьэ Хомустаахха хайдах миэстэ булан таҕыстын? Үөдэйгэ бастаан кэлэрбэр төрдүс кылаас ылбытым, 12 оҕолоох кылааһы. Туонтуктарым буоллаҕына, оттон эмиэ үчүгэй баҕатык туохтан бэһис төрдүскэ, бэһискэ үөрэппитим кэннэ миигин туохха үрдүкү кылааска били мин физиканы гин үөрэтэр буолла. Ол иһин үрдүкү кылааска бу элбэх баҕайы 37 оҕолоох кылааска класстар руководитель анаабыттара. Онно буоллаҕына Классный руководитель буолаҕын уонна буоллаҕына кинилэргэ бу физикалаахтар игин диэн онно туох да физика, алгебра, геометрия үрдүкү кылааска таҕыстаҕым дии. Таххан үөрэтэрдэ. Онно буоллаҕына директорбыт бастаан ким этэ Игнатьев Иван Иванович этэ. Онтон кинини кытта икки сыл үлэлээбиппит кэннэ бу Захаров Иван Ильич кэлбитэ. Уонна кини кытта бу кэргэнэ кэллэҕэ дии, Анастасия Гаврильевна. Онно бу бу эдэр баҕайы учууталлар этибит. Аҥардас кыыспыт буоллаҕына Учуутал 13 кыыс. Кэргэнэ суох барда. Эдэр Онно буолар кыргыттар. кыргыттар. Мен бу төһө да кэргэннэн сылдьыбыт иһин биир олор испииһэк туохта эрээдэмнэригэр сылдьабын. Бу элбэх баҕайы оҕо кыыс учуутал. Онно подругалардаах буоллаҕын дии. Уонна дьэ биһи наһаа үчүгэйдик били тэҥ саастаах буоламмыт бэйэ-бэйэбитигэр наһаа көмөлөсүһэбит, наһаа эйэлээхпит. Ким ким үлэлээбитэй онно подругаларгыттан дьэ? Онно буоллаҕына ким Мохначевская Антонина Владимировна, Новгородова Матрена Спиридоновна, Татаринова Людмила Семеновна уонна Марфа Гаврильевна Дьэ, уопсайынан эдэрдэр элбэхпит. Ээ, бу Екатерина Петровна диэн туохха интернакка үлэлиир этэ, Үөдэй бэйэтэ. Кини эдьиийэ ким Татьяна Афанасьевна эмиэ туох Үөдэй. Петр баһаатайбыт Алексей Дмитриевич Уонна бу Саргылаананы үөрэппит Аграфена Семеновна диэтэ да Аграфена Семеновна Хас сыл үлээтин инньэ гынан Варвара Ивановна Саввина историяны үөрэппитэ. Инньэ гынаммын Үөдэйгэ в общей сложности 7 сыл үлэлээбитим да. Ээ, 5 сыл үлэлээбиппит эмиэ. 5 сыл үлэлээбит. Дьэ уонна Хомустаахха таҕыста. Ээ, онтон ол үлэни үлэлээн бүппүт сылбытыгар миигин кытта олох чугас подругаларым Марфа Гаврильевна, Мария Романовна туохха Хомустаахха тахсан хааллылар. А кинилэргэ буолла били дьиэлэрэ суох буолуо. Мария Романовнаҕа манна быраата дьиэ тутан биэрдэ, ол иһин кини көстө. Аны Мария Романовна кытта Марфа Гаврильевна бииргэ үөрэннэ дии. Кини кытта туохтаа эмиэ манна кэлэн хаалла. Дьэ ол подругаларбын батыһаммын Хомустаахха таххар санаалаах районоҕа бардым. Районоҕа барбыппар ким Хабан Никитис олорор эбит. Дьэ. Аа. Ону буоллаат ханнык предмети үөрэтэҕиний, ханна үлэлээбиккиний, хас сыл үлэлээтиҥ диэн барытын ыйытта. Ону буолла мин кыллаахха үлэлэһиитибитим, онтон кэлбитим диэтим. Онтон Үөдэйгэ дойдубар кэлэммин үлэлээтим. Уонна буоллаҕына 37 оҕолоох кылааһы Үөрэтэн бүтэр-бүтэн олорон манна таххыбыттара үөрэнэ сылдьаллар. Ол кинилэр кэннилэриттэн мин бу бу подругаларбын кытта Хомустаахха кэлиэхпин баҕарабын. Ону буоллаҕына чэ учуутал миэстэтэ баар, дьиэ даҕаны баар буолуон сөп диэн хайда эрэ туох баҕатык эттэ. Ону уопсай дьиэ икки хостоох дьиэттэн Мария Романовна көстө, ол дьиэҕэ кэлиэххин сөп диэн. Сөп. Онтон районнай сэбиэдиссэй Иван Семенович Гаврильев «Сахата наһаа түргэнник дьиэни быһаарынныгыт» диэтэ уонна секретарыгар туох да хоруй диэтэ бile направление туох направление уонна тугун иһин туох баар да туох көрүллэр докумуона барытын онно били көһөн таххарбар эмиэ били атын сиргэ көһөрбөр эмиэ били туох туох диэн этэ проездной проездной төлөнөр уонна туох төлөнөр диэн буол барыта хоруй диэтэ уонна ол эрэ кэнниттэн кэлээриҥ диэн Онтон туохха сылдьан бараммыт, онно манна сылдьан бараммын эбиэт кэнниттэн кэлбитим ара Эбэникит иһим онно олорор эбит. Кэбиэ кини тугу эрэ дьэ тугу эрэ толотторор, төттөрү-таары киирэн таххар. Ону хайа эбиттэн да бардыбыт диэр. Массыыналаах эбит. Кини массыынатыгар олордубут да кэллибит. Уонна кини дьиэтигэр сылдьан, оскуолаҕа сылдьан, ол эргэ оскуола чатыгар дьаһайда быһыылаах, уонна дьиэтигэр киирэн чэйдээтибит. Уонна миигин Үөдэйгэ кэлэрдэ. Үөдэйгэ кэлэрэн баран, сөп, чэ, аҕыйах хонугунан массыына ыытыам, Посельскай Михаил диэн суоппардаахпын, онуоха диэн хомун уонна хаһан бэлэм буолбуккун миэхэ звоннаан этээр Сөп. Онтон нэдиэлэ буолан баран да хайдах да Семен Никитичка звоннаатым, мин бэлэм буоллум. Дьиэҥ эмиэ бэлэм буолла, Мария Романовна көстө. Онон таҕыстым. Эм онто курдук тохтооммун таххан кэллим. Түргэн баҕатык хомунан таххан кэллим. Иннэ ити үс дьиэ турбута дии. Онто оттоку дьиэтигэр Мария Романовна олорбута икки хостооххо. Ол дьиэҕэ кэллим да олорон хааллым. Дьиэ. Бүттэ. Ото Лена Ивановна Хомустаахха кэлэн баран хас сыл учууталлаатын билигин мин өйдүүрбүнэн сэбиэккэ үлэлээбитэ дии. Ааһа, дьон хас сыл учууталлаан баран ити сэбиэккэ хайдах талыллан ити бардан. Бэрэкэ Хомустаахха кэлэммин ол оҕолорбун ылан эмиэ элбэх баҕайы эмиэ 37 оҕолоох кылаас үксэ уол 12 эрэ кыыстаах 25 уоллаах кылааһы ыламмыт үөрэттибит. Үлэлии физика, математиканы үөрэттим манна. Физика, физикалар бааллар. Ким Николай Христофорович Потапов ким эрэ атын баар этэ физика. Биир математиканы эрэ үөрэтэбин. Икки кылааска уонна туох классный руководитель үлэлээтим. Ол сырыттахпына буоллар ким биирдэ Сэмэн Никитич миигин ыҥыран ылан маннык диэн кэпсэттэ. Быйыл быыбар буолаары турар. Кулун тутарга быыбар. Ол быыбарга буоллаҕына сэбиэт сэкирэтээринэн үлэлээбит ким Татьяна Ой, Татьяна ким Татьяна Васильевна. Татьяна Васильевна секретарь это сааһынан пенсияҕа барарынан Уонна өр сыл үлэлээбитэ секретарь уурайар буолла. Онон буоллаҕына парком дириэктэрэ Хэмэн Никитич парком буолан олорор этэ. Эйигин предлагайдыыр. Секретарь оннугар оскуолаттан Елена Ивановна Неустроева диэн үлэлиэн сөп диэн. Кини оннук хаачыстыбатын иһин барыта кэпсээбитэ буолуо. Ону эн сөбүлэһэҕин дуо диэтэ. Ону отон миэхэ билигин отон оҕолорбун ахсыһыы бүтэрээри сылдьабын дии. Арай туох бүтэрэн бараммын аны күһүн биирдэ барар буоллахпына диэтэ. Ону сөп оннук туох-туохха иһин Татьяна Васильевна билигин уоппускаҕа барыаҕа, ону буоллаатын киһи солбуйуоҕа, ол кэнниттэн эн туохха күһүн кэлэҥҥин депутакка быыбарданаҕын диэтэ. Ээ депутат талыллаҕын уонна ол депутат талыллан бараҥҥын туохтуугун диэтэ, үлэлиигин диэ. Сэкирэтээринэн кэлиэн. Инньэ 81 сыллаахха Сэбиэккэ туох оскуолаттан уурайаммын Сэбиэккэ кэлэн аны сэкирэтээр буолан хааллым. Иннэ хас сыл үлээтин дьэ? Онтон тоҕо хаска дии үлэлээппин? Тоҕо бииргэ. Ээ, 10 сылы быһа үлэлээбиккин дии. 91-гэ. Ээ, уһуннук. 10 сыл үлэлээбитим. Сайдыыга. Сайдыыга ис кружогун ыытаммыт оҕолору искэ үөрэппитим манна иһин хас даҕаны кыргыттар үөрэммиттэрэ. Онтон Мичээр ансаамбылга костюмерынан эмиэ үлэлии сылдьыбытым. Александр Николаевич били туохха сайдыыга үлэлии сырыттахпына көрөн биһиэхэ маннык ис наада диэн ээ истэнньэҥ наада биһиэхэ кэлэн үлэлээ диэн онно Надежда Ивановналыын иккиэн костюмердаабыппыт. Уонна ити мичээрдэр туохха маҥнайгы Азия оҕолоругар сылдьыахтарыттан кэнники хаһыс даҕаны Азияҕа сылдьыахтарыгар диэри үлэлээн баран 90 2 тыһыынча бииргэ 2001 сылга диэри пенсияттан пенсия таххан барабын инник үлэлэргэ үлэлээбитим. Олена Ивановна оттон эн оттон Эҥсиэли хаһыат уонна атын республика хаһыаттарын общественнай корреспонденин туһунан олох умнан кэбистин дии. Дьэ ону ол туһунан кэпсээ эрэ. Быыспар буоллаҕына үлэлиибин, иистэнэбин, ол быыһыгар буоллаҕына хаһыаттарга суруйарбын сөбүлүүбүн. Бу Эҥсиэли хаһыакка суруйбутум иһин балайда буолла, хас сыллаахтан суруйбутум эбитэ буолла, тугум элбэх. Арааһынай сэбиэккэ үлэлиэхпиттэн арба үлэлиибин. Онно бастаан били туох сэбиэт үлэтэ хайдах барарын туохтуун общественнай общественноска үчүгэйдик кыттар дьоннору сырдатаҕын. Онно гынаммын туохха хаһыакка суруйа үөрэммитим. Бастаан улуус хаһыатыгар суруйар этим, онтон кэнники суруйдум да суруйан даже бу 2019 сыллаахха туох кыайыылаах буолбутум. Туох хаамай элбэх. Ону буоллаҕына хаамай элбэҕэ буоллаҕына миэнэ биэһэн биир статья буолбута. Сылга ол иһин бу элбэх статья. Республика хаһыаттарыгар эмиэ суруйар этэ. Республика хаһыаттарыгар Ханнык хаһыаттарга? Кыымга Кыымга элбэхтик суруйбутум. Кыымга буоллаҕына Егорова Федора Петровна диэн кырдьаҕас корреспондент өр баҕайы үлэлээбитэ, олох эдэр сааһыттан пенсияҕа баран даже олохтон туоруор диэри. Ол кини буоллаҕына бу биһи Анна Яковлевнабытын кытта Сунтаарга биир дойду Сунтаартан биир дойдулаахтар эбит. Онно ол манна күүлэйдии тахха сырыттаҕына Анна Яковлевна миигин билсиһиннэрдэ. Диэтигэр ыҥыран ылан чэй били чэйдииллэригэр бу биһиги улууспут хаһыатыгар Курутун суруйар, урут сэбиэккэ үлэлии сылдьан хоруйан саҕалаан баран билигин олох тиһигин быспакка хоруйар киһи баар диэн. Ону Федора Петровна «Оо, дьэ оччоҕуна биһиэхэ Кыымга хоруйа, олох сразу таһаарыаҕым, эн ыстатыйаларгын олох сразу көрөн таһаарыам» диэбитэ. Ол кэмҥэ буоллаҕына оруобуна ити Азия оҕолоро бастакы туох этэ Оонньуулар этэ. Онно мин били мичээрдэргэ истэнньэҥинэн үлэлии сылдьаммын киирэммит биир ыйы мэлдьи бэлэмнэммиппит куоракка сытан эрэрбит. Онно туохтааммын хоруйбутум хаамай бастаан. Онно Кыым хаһыат уһаҕына размера наһаа улахан, сибилиҥҥи хаһыаттан икки төгүл улахан. Онно икки страницаны тоҕус толору суруйбут төрөппүттэртэн суруттарбытым, сороҕун ото үксүн бэйэм суруйбутум. Хайдах бу маннык туохха кыттыбыттарын игин туһунан. Инньэ гынан онтон ылата билигин даҕаны суруйабын да Билигин суруйарым арыый да аҕыйаата. Ол да буоллар мин ыстатыйам таҕыстан ээ барда даҕаны Касьянов билиэсин биир таһаарар. Бэйэм икки оҕолоохпун. Кыыһым Саргылаана Комсомольск на Амуре куоратка үрдүк үөрэҕи бүтэрэн кэлэн баран Хомустаах оскуолатыгар үөрэҕин бүтэриэҕиттэн билиҥҥээҥҥэ диэри 36 сылын үлэлии сылдьар. Кини буоллаҕына начальнай кылаастары үөрэтэр. Хас выпуск этэ? 11 да. 11, 11 выпуһун быйыл үөрэтэ сылдьар. Өр сыл үлэлээбит туга туох диэтэ этэ Туох диэн үөрэҕирии туйгуна буолуохтаах отличник образования буолуо дии Учитель ученических признаний уонна буоллаҕына отличник образования званиелаах Кини буоллаҕына дьиэ оҕолоох улахан кыыһа куоракка национальнай Ойуунускай аатынан музей сотруднига, онно кини туох диэн главный хранитель диэн Иккис оҕо буоллаҕына Андрей уол Андрейка манна суохтуу Андрей кини үрдүк үөрэхтээх география учуутала дьиҥинэн, оттон билигин буоллаҕына кини туох уус тимир ууһа дьарыктаах билигин. Онон чааһынай үлэһит курдук буолар буоллаҕа дии. Онтон Аннушка Аннушка үһүс кыыс Миирнэйгэ үлэлиир, онно Алмазный край диэн туохха телекомпанияҕа телерадиокомпанияҕа корреспонденынан үлэлиир. Уонна кыра кыыс бу Айыына туох японскай тыл тылы бүтэрэн эрэр. Оттон бу суох улахан сиэним күтүөтэ бу Горохов Евгений Егорович диэн куоракка университекка үлэлиир. Кини туох оо туох диэн этэ Тюркология. Тюркология. Тюркология тугун үөрэтэр тюркология үөрэтэр университекка. Ол кэннэ уоллара бу тохсус кылаас уонна бу кып-кыра кыстаахтар быйылгы кыска иккитин туолбут кыстаахтар. Ото уол сиэним. Кэргэнэ бу Юна Георгиевна диэн география география үөрэхтээх бу Первый Хомустаах оскуолатыгар үлэлээбитэ эмиэ балайда өр буолла. Үөрэҕин бүтэриэҕиттэн үлэлии сылдьар. Уонна бу бу Винокуровтар оҕолоро бу бэһис кылаас үөрэнээччитэ Георгий диэн, бу уоллаана Валерий диэн үһүс кылааһы бүтэрдэ быйыл. Уолум Коля Бартыһааҥҥа олорор, кэргэннээх, сыала улахан дьиэ кэргэн, хаһаайыстыбалаахтар. Улахан уоллара Алексей диэн таайым ити сэрии ветерана таайым аатынан ааттаммыт уол Алексей диэн кини суоппар идэлээх уонна билигин туох дальнобойщик дальнобойщигынан үлэлиир улахан массыыналаах. Инньэ кини ол массыынатынан Магаданынан, Иркутскайынан, Москванан ыраах рейстэргэ сылдьар. Иккис оҕолоро Алена куоракка Прометей диэн маҕаһыынга туох товаровед товароведтан үлэлиир. Иккис кыыстара Алида студентка Эмиэ үөрэҕин бүтэрээри сылдьар уонна икки уолаттарыттан Коля диэн уоллара Коля уонна Владик диэн уолаттар Бартыһаат оскуолатын үөрэнээччилэрэ. Кийиитим Валентина кини орто специальнай үөрэхтээх агроном диэн Звание туохтаах только кини буоллаҕына туох хаһаайыстыбатыгар үлэлиир. Атыыларбын бу маннык паапкаларга мунньан иһэбин. Холобур бу Эҥсиэли хаһыат киэнэ бу Барытын угаттаан иһэҕин диэ. Наһаа үчүгэй. Сразу хаһыат кэллэ даҕаны ааҕан бараммын бүттэ даҕаны маннык ыламмын туохтаан иһэбин бу. Уган иһэҕин. Сөп. Бу буоллаҕына Кыым уонна атын хаһыаттар гиэннэрэ Хаамай хаамай бастакы ыстатыйа Кыымҥа хаамай бастакы хоруйбут ыстатыйам бу баар. Били аан дойду Хоруйбут ыстатыйаларбыт хаапскалары кытта бу маннык туһунан альбомҥа мунньан иһэбит. Ол аата Лена Ивановна эн холура статья суруйаҕын, бу һэ, бу суруйан таһаардын. Оттон нөҥүө өттүгэр ол ким туһунан суруйбуккун бу хаартыскатын уурбуккун дуу? Аа, наһаа үчүгэй дии бу. Сөп, маны бу холобура атын дьоннор көрөннөр маннык эйигиттэн туох холобур ыланнар маннык оҥостуохтарын сөп эбитчи. Уоллаана тыһыынча 935 сыллаахха мин иннибинэ төрөөбүт кыыс Ааныс диэн кыыс баар эбитэ үһү. Ол кыыска бу тээтэм оонньуур иһит диэн оҥорон биэрбит. Ээ, холбука диэ, наһаа үчүгэй дии. Арый эрэ. Билигин кэнники мин бу олох бэйэтэ бу маннык бирээдьинэ туохтаах гина олох уруккутунан сылдьар бу манныктаах гиннэ Сөп сөп. Наһаа үчүгэй. Отто бойуутун кэнники оҥорон биэрдигит да? Уонна бу уонна манна наһаа үчүгэй маннык синньигэс күлүүстээх этэ. Ол күлүүһүн оттон мин обургу ханна эрэ гыммытым буолла. Бу маны буоллаҕына кэнники бу Харгылаана бу выжиганиенан киэргэтэн биэрбитэ. Ампусей кэмпиэт хаата Хас сыллаах буолуой дьэ бу? Бу буоллаҕына эмиэ мин төрүөм иннинээҕи. Тыый. Аһа. Көрүөххэ эрэ кэрэх өттө. Үчүгэйдэр. Бу кэнники до того мээнэ таһырдьа игин буор кута-кута оонньуур этим кырырдахпына. Онтон буоллаҕына бу Хантан эрэ көстүбүт ити көннөрө-көннөрөбүн билигин бу Кэнники уже дьиэ кэргэн өйдүү ханыыр тэрилэ Билигин буолаһыттаҕа. маны дьэ кимиэхэ биэрэрим Быысапка бөҕөнөн дьарыктанар эбиккин Елена Ивановна бу. Оҕолорум бу Өссө бэлэхтиир. бу сиэним Мгм. үөрэнэн эмиэ ол тугу эмиэ оҥорбута бу маны эмиэ оҥорбута. Бу наһаа үчүгэй Анютины глазки. Мгм. Бу эйигин эбээлэрин түктэн хиэнин оҥорбут да? Аныгылыы Микки Маус. Үөһээ тур. Ол үөһээ. Эй, бу наһаа үчүгэй дии. Наһаа үлэлээҕэ. Бу ити оскуола курдук үлэттэн дьарык булаҥҥын, сэбиэт курдук үлэттэн бу туох бириэмэ аттараҥҥын маннык үлэлиигин? Киинэ көрө олороммун тигэбит. Бу онтон бу кэнники пенсия иһин баран баран хайаабытын да? Пенсияҕа иһин баран баран. Аа, пенсия баран баран, Бу. бу элбэхтэри пенсия баран баран. Аха, сахалыы, онно дьэ сахалыы тыын дьэ кэлбитигэр дии. Оннук. Мгм. Бодуругаларгар иин оҕолон бэлэхтиириҥ буолуо Бэлэхтиибин. төрөөбүт күннэригэр. Аха. Бу үчүгэй баатык аттарар эбиккин. Кимиэхэ бу анал үөрэммитин дуу бэйэҥ искиттэн ис искиттэн таһаарын бу Ол бэйэм бэйэҥ хайыыгын? Ата кыра эрдэхпиттэн мамам Уу, бынааччы. иистэнньэҥ этэ урукку тугунан холуо дьоннорго платье игин тигэр. Оттон үөрэммитим буолуо. Оттон бу манныгы буоллаҕына куруһуокка игин туохха да үөрэммэтэҕим просто оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан ити вышивкалыыр этибит кириэстигинэн. Халы кэһиэччиги хас сыллаахха тикпиккин Елена Ивановна бу? Баҕайах ыла 4-5 сыллааҕыта буолла. Тиктибитин диэ. Ээ. Үчүгэй Ол баар. анара хэлиэччи. Бу. Ол хэлиэччик тикиллибитэ балайда буолла. Мгм. Сэттэ аҕыс сыл буолбута буолла. Мин маны наһаа сэргээн көрдүм бу бу хумкатын. Маны бу быһыытын иин бэйэм быһаҕын да? Бэйэм быһабын ээ. Бу наһаа үчүгэй олох. Бу платье иһин батын бэйэм быһабын. Сайыҥҥы маннык туох киһи тиктиэн сөп эбит диэн көрдүм. Бу материалы иһин үчүгэй. Онно бу бу бэргэһэлээх игин. Ээ, суумкалаах. Бу туох бу сыалай комплект бу. Мгм. Истэнньэм бөҕө. Сүүтүктэри мунньар эбиккин дии. Хаһааҥҥыттан мунньар буоллун бараас үчүгэй сүүтүк барыта баар. Балайдара хас хаһааҥҥыттан буолла? Биирдэ ылан көрүөххэ. Кэнники биир алтыһыл буолар. Хаһый манна устуукаттан биэдэрэ биэдэрэ үүтүк эбит батта бынааччы үчүгэй. Биэдэрэ. Онно ханнык бу? Бу бу интэриэһинэй баҕайы баар эбит. Туохтаах үөһэ өттө кыптыйдаах. Онно бу биир үчүгэй баҕайы эбит. Араас араас дойдуттан бааллар. Кэһии гынан аҕалаллар буоллаҕа дии. Аа. Элбэҕи Александр Николаевич аҕалбыта Окуйуону. Оннооҕор ким оннооҕор быйыл ким Айыына үөрэнэ сылдьан бу аҕалбыта дии. Ээ, матрешка Бу баарыттыы. Японскайтан бу да бу бу Японскай буолар. Япония үһүтүг. Наһаа Ол үчүгэй кини ол үөрэнэ сылдьан маҕаһыынга баран ини көрдөөн Булуон наада буолла. булуон наада, көрүөн наада. Ити Анашкатын геннер. Наһаа үчүгэй. Саҥа дьылга диэн кэһиитин аҕалбыт эбит. Күөх чэлгин хонуга.